Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr. Baade yián tókkan Bormar zubanor hóbor. Yián buzái dibar agottú bái inde duiyór hotá hoi, taki onora ekkán cúndor gorí buzí faro. Bormar maze hás gorí yá uggúa zennúa kéla soler no niya. Añí de ibáre kéla hoiyúm, ibá uggúa game kéla soler de. Hás gorí Borma mulukor maze ibá uggúa zibá game kéla soler no ni. Inore buzí faron beci muckil. Ki añára hom buzí de hoi no fari. High levelor buzí ókkol asé, ítara tokriban buzí faribo fán lagen. Ítara zubanottú yó honódin de asé ekkán koume tosolli fade héndilla hotá aijjó fúna no. Ei hísabe buzá zadde taró demagottú no óiyer fán la hotá yián. Añára to no buzí, no buzí, añára hom buzí óiye. Hotá buzón niya? Bormar maze ibá zibá game kéla uggúa soler, ibáre buzí anon beci muckil. Kiyólla hoidé hoór né? Eçé duwá party no. Uggúa party loi ar uggúa party loi maramari de héndilla mosola no. Military loi de asé, Bormar maze de asé bagi party ókkol zendilla Mog bagi. Arkanore kobza gorí félaiye. Héndilla aró oinno oinno zagar maze yó de asé dehór onora. Hátiyar dóijje de party ókkol de asé zagare kobza gorí félaiye. Eçé to hókumot. Eé? Bana hé duwá party no ya. Eçé sailé de asé hoggúa party. Ibá uggúa dhoóñr game kéla. Eçé to military. Ar eçé to Borma mulukor hátiyar dóijje party. Ar eçé to NUG háwaiye hókumot hoiyé uggúa saiyé. Ar eçé to ASEAN committee. Ar eçé to America. Ar eçé to China. Hoçé hoçé baijjó saiyó. Ibá uggúa dhoóñr game kéla. Zar zar faida tete tuadde. Zar zar faida tete tuadde. Buzón niya? E buzáile hotá beci lamba ói zaibo, añí lamba no zair. E hóbor yiánor maze baiththá gorí onorare ki hoiyí yián buzái di. Hoilé cúrur maze hoódde, NUG háwaiye hókumotor hórkotor zoriya pablik ókkol naraz. Saiyé. NUG háwaiye hókumotor hórkotor zoriya pablik ókkol naraz zahér gorér. Yián ekkán. Ar eçé to military hókumote goto hailla hoór, tarik to hoi no fari, goto hailla hoór. Goto hailla ziyól hánattú thal gorí manúic ókkol eri diyé de héçe. Min Aung Hlaing de asé, yar age elan gorí dil de asé, ehóno elan gorí diyé de. Dun siyasot party ókkol asó, siyasot goijjé de nengé tamma ókkol. Decór bútore asó, baáre asó. Tuáñrare zorimana gorá no zaibo, action lowa no zaibo, tuáñra gólok goi. Saiyé. Yar baade yó ziyól hánattú hailla thal gorí manúic eri diyé de asé. Héçe Aung San Suu Kyi r party de asé, te gidang gongsa ókkol, Aung San Suu Kyi de, tamada U Win ítara baade yó oinno oinno de asé, gongsa ókkol ítarar, mani NUG háwaiye hókumotor dhoóñr dhoóñr zimmadar ó eri diyé de asé eçé. Eçé deháibo onora dekí. Ei video clip yiánor maze clip guli sailé onora dekíba. Ba to cókol dehá zade dekíba. Buzón né? Te iín óilde de Aung San Suu Kyi r NLD party r de asé head ókkol. Tararó eri, hozzon eri diyé de asé. Hotá buzón né? Tóile eçé to military ziyól hánattú maincóre de asé eri di félaiye. Eçé de asé NUG háwaiye hókumotor, ya, Aung San Suu Kyi r party NLD r de asé zimmadar ókkol eri diyé de asé. Ibá ar eçé to baár muluk maze zedúkun de asé siyasotor maze nengé tamma ókkol táki giyé goi, tuáñra yó gólok goi. Hon time loi? Bormar maze bút goródde, bút óibo de agami e time ibá loi. Ibá military policy saiyé. Time ibá loi eri. Tóile endilla gorí Min Aung Hlaing de asé, ziyól hánattú manúic eri don, nengé tamma ókkol din dagi goi, iín gólok goi, bútor mousum loi eri, iín hon. Yiánor maze añí dekí de ASEAN committee yó kúci, military, America yó kúci. America yiánor maze razi. ASEAN committee zibá yar age provisional measure fañssán hoiyóre de asé, corut loiyóre, Asia loiyóre de asé, uggúa fañssán giya goijjíl, mincá goijjíl, provisional measure hoi. Iín ó de asé mane de héndilla sobut hoi dór. Mani, ere de fañssán Asia maze onora ana bekkúne hoi fari, foila cúrur maze ziyól hánattú bekosúri manúic dóijje de hín eri don. Siyasotor faáror maze de asé nengé tamma ókkol dóijje de hín eri don. Decór maze de asé maramari no goró endilla, endilla fañssán din Asia fúna dil. Héçe bútottu ekkán yián. Ziyól hánattú manúic eri didde yián. Tóile ehón military hókumote ziyól hánattú manúic eri der. Héçe Aung San Suu Kyi r party manúic eri didde asé. Ar baár kule manúic nengé tamma ókkol dagi giyé de tararó goli bella hoór. Eçé to bút gorér. Tóile America yó sát de yián, ASEAN committee yó sát de yián. Tóile ehón elzam har uore giyé goi? Public e hoódde CRPH, Daktor Sasa tará, NUG háwaiye hókumot zennú asé, ítara hórkot gorónor zoriya, golot hórkot gorónor zoriya dec báñgi giyé goi de, public ókkol tarár loi naraz ehón, en hoódde yiánolla. Hotá buzón né? Tóile ehón zennán eçé akérittu hoódde hondilla hoi faro né? Military hókumote zeto maze iín bekkín gorí aiyér honnín, ziyól hánattú manúic eri diyé, nengé tamma ókkol eri diyé, baár kule dagi goi de nengé tamma ókkol tará goli bella hoór. Tóile yián ekkán ASEAN committee ttu zenan provisional measure fañsán fúnai dil, héçe bútottu ekkán Asia llar bútottu yián ekkán. Toi Amerikaye sát de yián. Amerikaye sát de yián. Yiánor maze Amerikaye razi. Tóile ehón, hé, itarar hotá óilde, Amerikaye military hókumot zodi ya goródde endilla zodi mani aiyé dóile, endilla gorí aiyé dóile, Amerikaye ódode military ké sát dibo. Ódode military ké sát dibo. Tóile military ódode Bormar maze de asé, military hókumot tái zaibo goi. Kiyólla Amerikaye sát de dóile, Amerikaye sát de yián, Amerikaye sát de yián, Kula Tamakaye sát de yián, zodi Asia lla hín zodi Borma Min Aung Hlaing hókumote mane dóile, hókumot military átot maze táibo dóde. Hotá hoçé hoçé saiyó. Yiánor maze Amerika razi. Amerika sát de yián. Yó ASEAN ó sát de yián. Hotá buzón né? Endilla military hókumote mane de endilla óile, tóile agami, hé, Bormar maze hókumot, Borma military hókumot táibo. Yiánor maze Amerika sát dibo, ASEAN ó sát dibo. Hotá en hoódde, hotá buzón né? Tóile military hókumot tó, hókumot zaibo de yián dehá no zar. Íba mumkin zaibo de, military hókumotor átot maze Bormar hókumot táibo de endilla halot, surot hal endilla foida de dehá zar. En hoódde, hotá buzón né? Te ASEAN, ehón mosola óiye de, NUG Hawaii hókumotor mosola. NUG Hawaii hókumot CRPH folana dosana in gorí ere decóre dase tará toba goijjé en hoódde, en hoitó saádde. In addike hotá óilde yián. Ítara gorí baade decór maze kessú gorí no faredde, military hókumot aiyér. Amerikaye military ké sát de dóile, hé, military hókumot aiyér goi, toi ítarar fúañti zine sát diye, ítarar ki halot óibo? Hotá buzón né? Héçe arekkán ki hoiye, Aung San Suu Kyi re adde, tamara U Win Myint ro eri dibolla ek hoór wa. Agami búçor maze tará búçor maze tiyai fare fán. En hoiyóre hoór hotá. ASEAN committee yiánor maze thokong goijjé. Hotá buzón né? In beci ibá etolla hoóidde, ibá beci dhoóñr game kéla. Ar ekta to Amerika de asé, hé, deikkó onora, beman baára doriyar inti de asé, beri ókkol loijjé, sergá mazan tiyag raijjé. Héçe Amerikar fúañti Bortaniya asé, Japan asé. Hotá buzón né? Tóile ar ekta to Mog bagi, Arkanore kobza gorí félaiye, ar ekta to oinno oinno elaka maze de asé, bagi party ókkolore kobza gorí félaiye, ar ekta to Cina. Cinaye sát de, Cinar mani, zin factory ókkol asé, has karbar ókkol asé, Borma zin borkorar rakíbolla. Ítattú zendilla gorá foré íte goríbo. Ar ekta to Amerikaye sát de, Amerikaye zenan sar, eçé uggúa adda loibolla, Dokkin Aciyar maze, tarár moksod yián. Tóile Borma military hókumot zodi military, giyar, Kula Tamakar kanunore manot dóile, Amerikar order ore manot dóile, tóile, ódode, Amerikaye de asé military hókumotore sát dibo. Bagi ókkol hín de asé toba ói zaiboi. Ziyán Cinaye sar yián óito no dibo. Tóile ya Amerikaye zennúa plan loiyé de dekír añí. Átiyar guli fúça sára. Yián ar buzaiya. Guli fáiyar no gorí. Buijjó né, Amerikaye zibá domki uggúa diyé, baára doriyar maze sargá mazan, beri zahaz ókkol aniyóre military hókumotore, hé, diya, dibe ibá domki ya. Amerikaye hoiyé, "Añí toré no maijjúm." Lekin eçé hodin zin ocánti foida goijjós, inore cánti anibálla bóli añí in eçé anní di. Military toré maijjúm de no, Min Aung Hlaing toré maribálla anní de no. Kiyólla Amerika, military dhorar dua. Beri anní di in de asé, añárar uore hámla goríbo, Naypyidaw maze maribó, eçé Min Aung Hlaing ttu gúm háram ói giyé, meeting gorí gorí te hotá hín hoódde goza. Kiyólla Amerikaye de asé, baára doriyar maze aniyóre tiyag raijjé. Japan adde fúañti, Bortaniya asé Amerikar fúañti. Tóile military hókumote ya ki sa, ki gorér? Amerikar domki zoriya dekídde in de asé gorí aiyér. Zehón to manúic eri diyé. Yar age de asé, Aung San Suu Kyi r party r de asé, zin zimmadar ókkol dóijjil siyasot, party r maze in eri no de. Ende eri diyé, ende public manúic, bekosuri manúic zin dóijjil in eri diyé de. Te ehón eri diyé de, goto hailla eri diyé de, maze Aung San Suu Kyi r party r manúic eri diyé engor. Aró de asé, tamara U Win Myint óite Aung San Suu Kyi r eri dibolla bóli ere endilla, hóbor to buzá zar, fúna zar. Mumkin agami zennúa búço óibo. Tóile iín de asé zodi military hókumote, Kula Tamakar kanunore maniyóre zodi fañssán to mana tinnán manile dói dekídde, ódode military ziyán sar yián ói zaibó de. Amerika yián maze razi ódde. Tóile éilla gorí aidde óile Cinaye zennúa gorér, bagi party ókkolore théla diyóre de asé, Bormar maze zin goittó sar, ibá húd bohúd toba ói zaibói. Military zodi Amerikar sáñt lodde óile, sáid lodde óile, Cinar ibá húd bohúd toba ói zaibói. To Amerikao sáñt de yián. Tóile, ódode age zaiyóre de asé, military hókumotor hátor maze dec yián, táibo de, military hókumotor hókumot bonibo de, Bormar maze héndilla dehá zar. Buzón né, etolla hoóidde, ibá uggúa bicí dhoóñr game kéla soler bazi ókkol. Iín buzíbolla e demak uddá ham no der. Añárattún aró high level or buzí asé, ítara hoddúr buzér hoi no fari. Lekin aññí dekí de íba Bormar maze uggwá dhoóñr game kéla soler. Military hókumote yián buzí fariyóre, ehón dekí de ASEAN komitir fañsán fañsán din aiccí ella hoiyé, iínoró kissú kissú mani aiyér Amerikar, híinoré manonor mane Amerikar hókum manon. Tóile Amerika ziyán sar, yiáno ói aibó military hókumote goródde, iínor zoriya. Kiyólla, manúic eri diyé de yiánor maze, Aung San Suu Kyi party manúic hás gorí eri diyé de yiánor maze, Amerika yiánor maze kúci zahér gorér. Hé, yiánor maze Amerika yó support gorér. Te tolla hoóidde, age zaiyóre ódode Borma decór maze hókumot ódode military hókumot táibo de, Min Aung Hlaing or hókumot táibo de, héndilla mane, surute hal dehá zar né bazi ókkol. Te muúmikká kiyó ki no hoó de yián Allar átor hotá buzí no fari. Gai fore Allah bade honikka no zane. Lekin iín ziín kéla ókkol soler. Etolla aññí hoói de iín uggwá dhoóñr game kéla soler. Iínoré buzón beci muckil. Iínoré buzón beci muckil. NUG Hawaii hókumote arekkán ziyán goijjé, yián de asé fura Buddhist ókkol, bana Borma koum no, bana Mog koum no. Bormar maze zedúne Rohingya koumoré Rohingya hoi, manoiyar bútottu no. Iín bekkún naraz ói giyói, hotá honnán loi hoi faro né? NUG Hawaii hókumote Rohingyare Rohingya hoi mainné de yiánolla. Yar age onora fúinno, NUG Hawaii hókumotor Aung Myo Min hoó de íbaye de asé, online or maze aiyóre direct ki hoiyé de? Rohingyare añára Rohingya hoi mainní de, ende muke hoi mainní de no, ítara history, ítara de asé biodata, biograph saiyóre. Yar age tañí de Aung Myo ítara Rohingya ókkol accíl de hísabe. Hé, añára ítara Rohingya hoi mainní de. Hé, baki gín de asé 1902 or kanun, 1982 or kanun ar de, 2008 cika upodir mozin, zin ítara bodola fore, ín de fisé hotá fisé. Lekin Rohingyare de asé, ítara NUG Hawaii hókumote mainní uá, Rohingya koum hoiyóre, age accíl hísabe. Aung Myo Min e de asé, yián eçé online maze aiyóre hoi giyé de asé. Tóile yiánolla yó Buddhist ókkol, Mog óite de asé zedúkun Rohingyare fosón no goré, ítara bekkún yiánolla naraz. Hawaii hókumote de asé Rohingyare Rohingya hoi manilé kiyólla. En hoiyóre ítara fún onora eçé de asé, awaz ókkol tulí de asé. Tóile aññí dekí de, military hókumote iín bekkúnoré buzí fariyóre, public de asé, NUG Hawaii hókumotor ducmon boni, banai di public ore. Ehón military hókumote yó Amerikar kúla damagar kissú kissú ASEAN committee de asé, hókumore order ore maniyóre de asé, bekkún no manilé yó, kissú kissú manilé de asé, ítara saá de dur. Mazzane diye to tinnán manilé de asé, ami military hókumotor ikká saá dibo Amerikaye. Aññí dekí de. Ódode hísabe, endilla goródde óile, Bormar maze military hókumotor hókumot táibo de age zaiyó. Hotá buzón né? Tóile military hókumotor hókum age zaiyóre bonodde óile, Rohingyar masala ki óibo? Main masala óilde yián. Añára Rohingya koumottú buzá foredde. Age zaiyóre ehón to Arkanor maze Mogor hókumot. Hókumot noóile Moge kobza goijjé, Mog bagiye. Hé, zodi Mog bagire duñrai ódode military aiyédde óile, military ye ki Rohingyare Rohingya manibo? Naki no manibo? Toi Rohingyattú Rohingyar masala báfa foredde. Hotá buzón né? Aññí dekí de, etolla hoi de íba beci dhoóñr game kéla soler né, bazi kéla, yó buzíte beci muckil. Buzíte beci muckil. Te murubbi ókkol fúniyóre kissú onora demak maze buzá. Hóbor to hoódde, military hókumote zennúa bút goríbo hoór, ibá teyá moin de tolla, gair kanun de tolla, Europor parliament ottú de asé, elan nama nelaiyóre, ítara bút ibáre pei gorí felaiyé, ítara bút ibáre kobul no goré, ibáre pei gorí felaiyé. Hone Europor parliament ottú ítara elan nama nelaiyóre hoi diyé hoódde. Te ibáre pei goijjé de kiyólla hoilé, bút ibár maze de asé kanuni no, foila cúrur maze ibá kanuni óite, Aung San Suu Kyi óite, Tamada Hong U Win Myint óite, ar zedukkún siyasotor paháçor de asé, lidar ókkol bon goijjé. Ín bekkúnore zodi eri no dedde óile, ín tará zodi bútor maze tíyai no faredde óile, ítarare eri no dedde óile, bút ibá de asé gair kanuni no, étolla buli bút ibáre de asé sóiyi no de étolla, ya mumin de étolla, ibáre peca gora giyé hoi, Europor parliament ottú de asé elan nama nelaiyóre hoi diyé hoi. Yar bade arekkán hoódde hondilla, military hókumote de asé gair kanuni koumor uore zulum gora, publicor uore ín bon no gore, háwaiye hámla gorí gorí de asé, public ókkol mari feler, endilla aró onno onno zulum ókkol gorédde dhoilla bodhoilla, ínore no tiya gora de étolla, ei zibá bút goríbo agami, ibáre de asé kobul gora no zaibo, en hoiyóre ibár teyá mumin bút goríbo de étolla. Ibáre peca gora giyé en hoi, Europottu de asé, parliament ottu elan nama nelaiyóre elan gorí diyé de en hoódde. Te emot hálot hoóikka to hoóikka hoódde zinis andaz buzí no farir. Te military hókumote ín tin fúniyóre tokriban de asé, ziyól hánattú manúic zon eri diyé de endilla óibo. Te eri de der dase Aung San Suu Kyi re de U Win ore eri no dile yó, ítarar dase endilla siyasotor zin lidar ókkol asé, hozone eri dite dahá zarba. Te tokriban iín fúniyore dase militari hókumot dase ítarare ziyólottu eri diye mane endilla lager. Te ASEAN o thok goijje Aung San Suu Kyi re de U Win ore dase eri dibolla buli ítara thok goijje endilla asé. Te dahá zar de ehón Europor parliament ottu dase thok goijje dahá zarba. Tarare eri dibolla buli. Toi muúmikká hondilla yián dase hóbor uçí aile hoi faijjum. Te bút dibo óibo, mani goribo hor militari ibá dase mukammal bábe dase ítara kúla tamma goite Amerika óite, Europe óite, ítara honikka ibáre kobul no gore. Ibáre peca gori felaibo. Europe ottu yián peca goijje hoto. Ei zara Burmese buzo, ere ar siyon siyon hotá fori goi táibo, onora yián buzi fariba. Te kúlasa hotá óilde eddur. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.